wathi ngafa ingoma noko eyathi yaba kanti zenzela intumasi enkulu kwilizwe loMzantsi Afrika ophuma kwayo. Kwivukani FM siyakubulisa kusuku namhlanje ngokwenene ke sitsho sithe enkosi nakuwe mngqonge besithi amasiko nezithethe nezolimo. Yamenywa ke kuthiwe lo nalowo makahlale ecaleni kwakho abize sibone uba ngubana ukhoyo kuba okusiza nako sikuphaka sikuzise ngokwezintlu ngezintlu. Loo nto uqhela undinika yona xa unomcimbi yiyo le nzokunika yona namhlanje. Mhla wesithandathu kwinyanga yeThupha kunyaka wama-2025 siwugqibile nje unyaka into yokuba sikekelele ngoku ngasekuvaleni. Igama lam ndingu-Asanda Maliwa kuba igaga lomntu omkhulu lihlala kwanduli, kodwa kubalulekanga kuba eli liqonga ivukane elenzele wena ukuze sikwazi ukuxoxa ngezinto zaseKhrizani. Awunaso ke isizathu sokungazinzi, uqaphele, ujonge, umamele, ucebise, wakhe kwizinto ezisixakileyo kuba zisixakile nje zifuna wena uthathe inxaxheba. Kwezinye indawo kuliwa ngokungabikho kwenkonzo, kwezinye indawo kuliwa ngokuba kuthi cwaka, kanti kwezinye indawo kuliwa ngento ekhoyo kuba kufunwa yenzeke ngale ndlela kufuneka yenzeke ngayo. Namhlanje sisentsika yethu kuba sithe gqolo sithi sigugutha kanye abamasipala kuba okubalulekileyo sifuneka sazi uba kwenzekani. Kutheni bethu abantu basentsika yethu ngokukhethekileyo phaya eTsomo kubonakala uba ziyabethabethana nje izimvo ngezinto emazenziwe kuqala kubekho ezo kufuneka zenziwe ekugqibeleni? Kaloku abanye bathi mayibe khona into, abanye bathi ayikho ntlobo kwiindawo abakuzo, kodwa abanye bathi ikhona kodwa mawuqale enye ugqibele enye. Thetha ngerenki kaloku ephaya eTsomo kubonakala uba umasipala wasentsika yethu uthiwa bekanunikezela ngonokontraka ozokuthi abe kanti uyayivula nanjengoko ibalulwa njengerenki encinci, nto leyo ebangela uba ukwakhiwa kwayo icandelo leteksi lingakwazi ukuyisebenzisa ze lasebenzisa ndawo imbi. Ingxelo zithi loo ndawo leyo ziyisebenzisayo ngoicandelo leteksi kubonakala uba izawuthi ibe kanti yandiswa, bayasuswa ke apho, kodwa ukubethana kwezimvo bonakala uba ngumba ophambili ingakumbi kumakhasi onxibelelwano omasipala lo wasentsika yethu. Kutheni bethu, ithini intsusa nentsingiselo yayo yonke le nto? Kodwa phambi koba samkele undwendwe lethu esithe sabe kanti siyalibiza, sibize kanye umququzeleli weforum ephaya kulaa mmandla ebizwa ngokuba yiTsomo Stakeholders Forum, uSimamkele Kaqwele. Kanti kwelinye icala sinake intatheli yethu ezinze phaa kulaa mmandla wasentsika yethu, nguye uZimasa kaMbandezelo. Mhlawumbi kuzoqala sifakhele umkhanyo ngobume bale nto siza kuthetha ngayo. Zimasa, enkosi kakhulu, masikubulise sikwamkele kwimbatho. Masikubulise sikwamkele. Mandibulise, ndibamba ngasibini kuwe mntaka Maliwa, ndibulise napha kubaphulaphuli bevukani community radio ngokubana. Enkosi kakhulu. Kwelinye icala ndishilo ke ndathi samkela umququzeleli wayo iTsomo Stakeholders Forum, uSimamkele Kaqwele. Mhlekazi, wamkelekile kwimbatho? Ndiyavakala mhlekazi. Kakuhle kakhulu. Hayi ke. Noma ndibulise mhlekazi, sewundazisile ke ndinguSimamkele wakwaQwele. Ndikhokhele ndikhokhele iqumrhu ke eli ke liyiTsomo Stakeholders Forum ezibake sewukhanganyeni. Nkosi kakhulu mhlekazi, siyabulela ngokuba uthatha umnxeba wethu kusukela namhlanje. Zim, ndiyafuna ukusibuyisela umvo kokuqala ngokukhethekileyo ngale rank iphaya eTsomo. Khawusizobela umfanekiso wayo phambi koba sithethe ngesisankxwe ekubonakala uba siyenzeka kula makhasi kamasipala. Ukumeyiwa? Yes, ndikuwe Zim. Khawusizobela umfanekiso ngqondweni wale rank siza kuthetha ngayo nomntaka Qwele. Oh, alright. Mani bamngasibini kwakhona kuwe mntaka Meyiwa. I-rank le iseTsomo kumasipala intsika yethu, nakulapho ke sike sayilandela ibali layo sikhangela into okokubana ingaba isankxwe ebesithe sakhona phaya ukudibana kwam naso ibali eli laseTsomo
ebutsheni bonyaka bandikhumbula kakuhle. Nalapho ke ndathi xa ndifumana ibali eli lerenki yaseTsomo nandaqonda into yokokuba kubalulekile into yokuba khe siyozibonela into yokokuba ingaba isimo sinjani na. Eneneni ke safika irenki yakhona incinanana, ungafunga uthi yikhawashi ngokokuyijonga kwakho. Nalapho ke kukhona izakhiwo ezibini eziphaya, nendafumanisa into yokokubana ezo zakhiwo zibini sele zivandalize. Esithethathetheni ke kwam nabantu endandifike bekhona phaya erenkini, kwirenki leyo, ndafumanisa into yokokubana sele iyikhawashi xa kungelithuba nje. Nalapho ke kwathi ke umntu oyisebenzisayo wathi ngenxa yokubona into yokokubana isimo sayo isonakala kakhulu, waye waqonda into yokokubana kubalulekile uba ayoyicela phaya ndingatsho ke ndithi kukoonoteksi okanye ke phaya kwi-taxi association. Nanjengoko bekufanele into yokokubana irenki lena yeyayo. Nalapho ke ayiwatshi umazi into yokokubana ngenene waya wayinikwa khona ukuze abe kanti uyakwazi ukuyigada nokuyigcina ikwisimo noko esibhetelana, ingade kubonakala into yokokubana indawo apho kuhlala khona abantu abenza izinto ezingalunganga. Kodwa ke ndaye ndaqhubeka wena nebali ndaya phaya kwiTsomo Taxi Association. Nalapho ke ndafika ndafumanisa into yokokubana xa ndandithetha nabaququzeleli okanye ke nesikhokelo se-Taxi Association leya, batsho ke bathi i-taxi rank le kwakufanele ukubana ibe igqityiwe phaya mhlawumbe kwiminyaka yo-2019. I think so. Kwakufanele into yokuba kube kanti igqityiwe khona ukuze babe kanti bayakwazi ukuyisebenzisa. Kodwa bathi xa befumanisa sele igqityiwe irenki le ayisiyo le nto babexelelwe yona. Nalapho ke batsho into yokokubana unokontraka owayekhona ngelo xesha owayesenzela renki wabachazela into yokokubana laa renki ilungiselelwe abantu bebhaki, hayi imoto okanye ke izithuthi eziluhlobo lwe-quantum. Zona ke uyawufumanisa into yokokubana kwezaa renki zazo zineetreyila nezinye ke iintlobo zeemoto ezinkulu zokuthutha abantu. Nalapho ke bathi bona ke babona into yokokubana kungcono bayitshikilele, because ke ayikho kumgangatho wento yokokubana bangayisebenzisa. Bayitshikilela ke baba kanti bayahamba ke bayosebenzela kwindawo kakade bebekade besebenzela kuyo ekuphambi kwaShoprite. Nakulapho ke basebenzela khona. Ukhumbule ke into yokokubana ke wena mntakamaliwa kwakule renki inye sithetha ngayo bekukhona izitolo endingasakhumbuliyo nokokubana zazi-4 okanye 7, I'm not sure, but aziliqelana nje, azikho zininzi. Ezi stores ke zezinye endathi xa ndizama ukusabela uba ezi stores zona ibizo zosini. Bathi ke izitores ezi bezilungiselelwe oonohoka, which is ke ngoonofendi ke abo. Kodwa ke nabo ngenxa yento yokokubana irenki leyo ingasebenzi abakwazi ukuthutha basuke kule ndawo kusetyenzelwa kuyo ngabantu beteksi apho ibhizinesi ikho khona bayokuhlala kulaa ndawo. Kodwa ke endinokutsho kuwe wena ke emphulaphula wevukani comparado xa kungokunje ezo okanye ke ezo stand ezo shelters zazikhona phaya, abantu bazithuthile bazibeka kanye kule ndawo inebhizinesi okanye ke kule ndawo inerent iphambi koShoprite. Ngethuba ke ngoku xa ndizama ukufast forwarda ndingagqibanga nje irenki lena xa ndandikhe ndakhangela ngokomcimbi wee-figures okanye ke imali ekuthiwa yasebenza iphaya ku-4 million. Irenki leyo incinci injalo, ine-entry point. Akukho lula ubana xa kukho imoto engenileyo ingaphinda iphume. Yeyona nto ndayifumanisayo ubana ine-entry point ayikho exit point. Zezinye ke ezo zezizathu ezabangela into yokokubana ngokokutsho kwabo bathi bayayitshikilela, because incinci kakhulu, ayikho kumgangatho wento yokokubana ingaba irent. Another thing endayifumanisayo uba ayikho zii-shelters, kwakunye ii-shelters ezisemgangathweni, kwakunye nendawo zokuhlala kwabantu nanjengoko iweather iya iguquguquke khona ukuze ke ngoku abantu bakwazi ukukhuseleka. Ezi zizathu ke bendithetha ngazo zibini phaya, I'm not sure whether esinye esinoba yayizaba zii-offices okanye kwakusenzeka ntoni, kodwa ke esinye esi zii-toilets ngokokujonga kwam. Enye into ekwakuthiwa ikhangeleka ingake ibe ngumcelimngeni phaya
ngamanzi kwakunye nendlela zokufakelwa kombane. Ukufast forward ke istory wena mntakamaliwa izolo umasipala insika yethu uye ebeye eTsomo nalapho ke ebe kunye nabo ke onote okanye ke yes I'm not sure igama lonote ngaba igama Yeah, icandelo le-taxi, yeah. okanye ke ake taxi industry. Yeah, yeah. Isomo Taxi Association bebe kunye nabo nalapho ke ebese unokontraka ozothi kanti wenza la rank nalapho ke ndithe xa bendithetha nomntaka Lusithi okwakhaya eseksini Yeah. ongu training officer, yes, ongu training officer oye wacacisa ke into kokubana eneneni bavumelene naye umasipala wathi come on board umasipala bathethisana emva kwesanqo eso ebabe naso bathethisana babe kanti bahambe bade bayofika naphaya ephondweni kuPremier nalapho ke nayo Premier bathethisana naye kungoko ke wabakhona ke iziphumo eziza izolo apho ke umasipala insika yethu ukuvakala into kokubana ebese unokontrakt uzawuthi kanti uyayokha uyayokha ngeqoblokhoni uyayokha la rent irent ke leyo ke nam xa ndithetha naye nosodolophu utshilo into kokubana inqinile kanye lelo bithelwa ngumntaka Lusithi irenk bazawuyokha izawuxabisa i-14 million baza kongeza njengento kokuba benditshilo kuwe ngathi incinci kakhulu la rent iza kwandiswa kufakwa i-shelter kufakwe ii-offices nazo zonke izinto ezidingekayo ezidingwa yi-rent ukuze ibe kumgangatho wento kokubana ibe kanti iyasebenza. Yeah, iMagazim ndifuna ikhona into eyaziyo lunjani uzinzo lopolitiko pha ngoba ndithetha nawe nje ndijonge le page kasodolophu abanye bayayivuma le project abanye bayayigxeka. Ndicinga kayincinci xa kusithiwa kunikezelwa unokontraka wokuyakha ibe le nto ifuna bekungafanelanga uba kuyaliwa. Uzinzo lopolitiko lungakanani ngokukhethekileyo phaa eTsomo ndingaqukanga ntsika yethu yonke ngoba andiyazi uba kutheni kukho abagxekayo kukho abancomayo kwakule ndawo inye futhi kodwa sithetha ngento ezokuphucula. Ngokwendlela endibona nendiya ndimamele ngayo okanye endikhangele ngayo njengamntu ujikeleze ngokubanzi phaya kummandla waseTsomo. Uzinzo lona lunqabile because abantu baseTsomo bakhala nge-service delivery ebanqabeleyo, bakhala ithi ngento yokokubana ithi seyifikile i-service delivery ufumanisa into yokokubana kunee-projects ezingagqitywayo nto leyo ke ngokubangela into yokokubana kusoloko kukho isanqwe kula mandla waseTsomo. Zim, enkosi kakhulu, masibulele sibambe ngazo zibini ngexesha lakho. Bulela kakhulu. Right, intatheli yethu ezinze kula mandla asentsika yethu uZimasa kaMbandezelo. Sibeka ngoku imizuzu ngamashumi 25 ibethile intsimbi yethoba. Buya uyangena ekhaya siyakwamkela sithi vova mzimba kuba apho sikhoyo ngoku kusekhaya sakubeka elubala njengonyana wendlu enkulu. Kuba ke nathi singabendlu enkulu shilo ke nathi bambe kanye umququzeleli weTsomo Stakeholders Forum uSimamkele Kaqwele. Mhlekazi besendikwamkele kodwa ndifuna phambi koba singene kule ngxaki okanye kwesi sankqwe ithini indima yenu njengale forum kwinto edibene nokuphuhla kulo mmandla? Inkosi kakhulu msasazi wam. Ndiyavakala mos kwakhona. Yeah, kakuhle kakhulu. Mandiphinde ndikhahlele msasazi kuwe. Ndikhahlele kubaphulaphuli beVCR FM. Ndikhahlele ingakumbi kwiTsomo Stakeholders Forum because ngabona abandinike igunya lokubana ndibathethele namhlanje. Inqabile ke loo nto loba unikwe igunya ingakumbi ke kwiforum engakaya uyobathethela. Ndithetha ngezi-stakeholders ke ezinkulu ke ezifana ke neenkosi, ezifana ke noosomashishini, ezifana nee-ratepayers, ezifana nezopolitiko njalo njalo. Yeah. Because the forum that is formed of such. Also ndikhahlele ingakumbi ngokukhethekileyo kwiTsomo Taxi Association lesawuthetha ngayo. Nabo ke oonoteksi ke bakhona kule forum because bayinxalenye if ungayibeka lula. Ndikhahlela kubo ngokukhethekileyo because sizawuthetha ngabo
kind Yeah. okubana omnye onoteksi uthe ucela ndiyogada umzila. So sizogada umzila wabo ke apha ke ndibakhahlele ke through ke uchairman wabo kutata uGwadela Yeah. nobhala wabo ke uDlamini bayazi basilapha namhlanje. Okwethu ndingaphawula ndithi msazi wami iTsomo Stakeholders Forum okokuqala makhe ndiphinde ndiyenze clear le nto yiforum ejongene nophuhliso ingakumbi kwidolophana yethu ke iTsomo lebikhankanywa nguSimakade. Yeah. You know, we've been having forth and back ingakumbi ke with i-leadership yethu kamasipala yalapha intsika yethu. Yeah. To an extent abantu bade bacinga into yokubana mhlawumbi siyalwa ne-leadership yethu yaseintsika yethu, of which that was not the case. Because ours thina is to safeguard i-development yaseTsomo, uqinisekisa into yokubana yonke into emele bayeza kubantu baseTsomo ngokufanelekileyo iyeza kwaye ezileyo sikwazi uba siyiprotecte iphumelele. So zininzi ke izinto ke iintshukumo eziba nomazethe behighlight nokubana iTsomo ibingeyondawo ibizinzile kodwa yindawo endicinga uba ngoku iyazinza kuba ke we are in mutual agreement ne-leadership kamasipala when it comes to i-service delivery. Because uba mhlawumbi bendizawuthi wawukhona the last time ndisiza kwiMbadu, it was very tight, it was tense kind okubana wayethu usodolophu engena ngapha ndibe ndingena ngapha. That doesn't mean okubana sasingovani with officers or whatsoever. It was meant that sasingovani ideological on that cause. So ndizama ukuthi ke siyi-forum that is safeguarding development yaseTsomo ekwi-good terms ne-leadership kamasipala because we are working with them. Apho singovaniyo khona siyatsho into yobana asovani apha, but it's not personal, it's all about i-development yaseTsomo. So ndicinga uba msasazi ke ndizamile ke uyi-ironisha into yokubana singabantu abamile kunjani. Yeah. Nantsi ngoku le rank ithethisayo. Ngoba ndizothi iyathethisa sithetha omnye umntu kwenye indaba ezawungqwala lityeni. Nantsi i-handover. Ndifuna ngaphandle kwentatheli yethu njengeforum ejongene ne-development. Ubume bale rank ungabuchaza kanjani njengeforum ejongene nophuhliso. Kwityeli lokuqala noneliseka now that sithetha ngoku ngabantu abathi ncinci yiyo le nto ibangela uba ingasetyenziswa kokusetyenziswa. Enkosi kwakhona msasazi ngombuzo wakho. Maniqale apha msasazi. iTsomo Stakeholders Forum on its formation, it was just formed in 2023. Sendizichazile ke injongo. Ifonyiswa iforum seyikhona le rank incinci yokhiweyo pha. Right. Because sibonile into yokubana apha eTsomo sizi-stakeholders sikhona sibaninzi qha ngulo nalo wenza into yakhe ecaleni. So kwi-meeting yethu ke yeforum oonoteksi they came on board to say that sinengxaki ye-rank because mna at the time for instance as uchairperson weforum isokhiwa ndandingekho. Now sinengxaki ye-rank apha esasiyifuna siyichazile uba sirhalela imile kunjani. But unfortunately ke umasipala akenza le nto besicinga uba thina siyayifuna. Now out of advisory which is ke ngoku from the meeting, then we took this position as the forum to say that siyaniva ke bonoteksi makhe siyilandeleleni sibone into yobana how best can we get i-rank yenu ibe yile nto nifuna ibe yiyo, because we can all admit into yokubana imoto iyangena ayikwazi uphuma. So after senze loo nto, remember ke you have to understand local government. Now zizinto esizixoxa emithingini. Zintoni ezizawubangela into yokubana msasazi siyifumane le rank? Now siyixoxa ngoku sisemithingini. Now first stop is to engage umasipala wethu. Ba masipala sidinga into yokubana le rank niyokhileyo apha nibone icebo so that ikwazi uba improve. Now what then umasipala did to us, in fact advisory that came to us is that we must make sure that indima ye-rank, because okokuqala ngokwe-demarcation ye-ward which is ward 8, i-rank le isedolophini ku-ward 8, we must make sure that kwi-IDP, because umasipala have got i-IDP kuzo zonke i-wards ezobana if ufuna into ethile funeka ufake ii-priorities zakho.
So we must make sure that okokuqala le rank sithetha ngayo apha mayiappearishe kwi-IDP so that umasipala ayazi into yokubana whenever ehlala ii-meetings zakhe kumik esaba ayazi uba bakwa-ward 8 kunengxaki yerank because ward 8 unayo nedolophu of course. So fortunately that time also I was taken to form part of Inantsika IDP. I was an IDP rep. So now kwi-IDP rep kweza 10 priorities kuba ndithunywa yiforum into yokubana you must form part. Then senza ke msasazi into yokubana i-rank leni ibe yenye ye-top priorities. I think it was number 3 because I was an IDP rep for past 2 years. So now after ke ngosiyifakile i-rank as item which is as priority number 3. Now sabuya ke ngu-forum. Now i-rank siyifakile kwamasipala as a need because anina rank. Now okoye ngu-back and forth ke ngosizama amatiletile siyipusha kumasipala si-engage up until this meeting uSisimazete beyi-highlight I said i-taxi association through us and our blessing went to the premier to say premier sinengxaki apha because asina rank abantu bethu bahlala phandle bayanethwa. And then the premier engaged with the mayor and then they agreed into yokubana now kwi-budget which is ezawungena yele financial year i-rank mayokhiwe. So now what I'm trying to say is that indaba ye-rank it's something that was discussed formally kwi-meeting ye-forum and then we had advised into yokubana let us push it to IDP then ibe yinto eyaziwa nangumasipala wethu. Now kwi-concerns ezi ke ngoku zithi le incinci we well understand and siyayazi msasazi into yobana incinci kwaye siyayibona but as a forum we have said we don't want to engage kwindaba edlulileyo ubana yayisokhiwa ngubani kanye nobana andiyazi la rank noba ngubani ocontract yayoka because it was not our interest. Our interest was that makubekho i-rank eTsomo so that abantu baseTsomo neehawkers babe nendawo yokusebenzela which is now that vision okanye that dream has been blessed and ke ngoku yile izakwenzeka ngoku. So usodolophu ke negqiza lakhe befikile izolo bezosixelela ke into yokubana i-rank le kudala niyifuna kwaye nabantu baseTsomo through u-IDP which is bayifandile ke kwimali yabo kamik then ile mali ibikhankanywa i-14 million I guess. So msasazi ke in a nutshell we are saying as a forum we welcome the rank and ke injengokubana ke ipresentiwe because on the presentation iyatshiwo into yokubana phayana inezimfuno onoteksi babezifuna your boardroom, your space, your offices, your shelter so that abantu banganethwa. So your security. So ile nto bayifunayo noteksi ile nto ke nathi siyifunayo. That is why ke ngosibe kwi-mutual agreement nomasipala to say that uno-contract makaqhubekeke sayithini. Uba uyangena ekhaya siyakwamkela ungasitsalela umnxeba mhlawumbi nawe ungowaseTsomo mhlawumbi ungowasentsika yethu uyayazi le nto sithetha ngayo apho sitsalele 073 849 1740 073 849 1740 uyakwazi nokusithumelela i-voice note sinokole man ngendlela oyazi ngayo yonke le nto sithetha ngayo ekugqibeleni unelizwi kwindlela izinto ezenzeka ngayo ndijonge ke ngoku mntakaqwela bendithethe ngento yoba ziyabethana izimvo. Ndithe xa ndibetha intshayelelo yam apha ndathi kukho abantu kwezinye iindawo abanqwenela uba kwenzeke. Kukho abantu kwezinye indawo kwenzekileyo kubo kodwa boneliseka. Mna ngokwendawo endihleli kuyo andiunderstand uba kutheni abanye benu okanye nisilwa apho ngoba le nto ibibonakala ingonelisi which is irenk encinci yile ngoku ilungiswa ku-handover nokukontraka but still kubonakala uba ingathi ikhona ukungoneliseki. Now yintoni le ibangela le nto njengomntu osemsini? Enkosi kakhulu msasazi wam uba mhlawumbi ndiyibeke yakraka ndicela uyixolisela ndenze loo disclaimer. Yeah. You know iTsomo msasazi the time we've decided uba masifomishele forum ngo-2023 we have identified into yokubana isizathu sokubana ingadevelophi yokuqala singabantu baseTsomo sithe ngulo uhambe yakhe sagqiba into yokubana uba masidibaneni sithetheni ngazwinye
senzeni into enye. Now imiphumela yalonto ke iresulthe into uba namhlanje sikwazi ukuthi sijonge i-development ezawuqala ezawu-extenda uShoprite kubekho nezinye ke ii-shops ezikhona phaa. Sithetha namhlanje sine-ATM ezidiphozithayo ebezikade zingadiphozithi apha eTsomo. Sithetha namhlanje sinoTsomo to Tsomakala Road that has been upgraded and gazetted to ubana aye kuSanral uzawuba yitha kungekudala. Ndingazikhankanya ke zibe ninzi ke izinto ezenzekayo after the formation of the forum. Now isangxwa esi ke ngusisukela phi? Now kwi-engagement esibe sinazo ezibabe sitshilo kulo msasazi apho mazethu nokubana there has been a lot of political tensions with regard to lead development ithetha ngayo kwaShoprite. Because lead development kaShoprite yiyo le yenze isangxwa kakhulu ya raise our expectations ezi-high ebantwini baseTsomo because that development inebhanki. Ibhanki liphupha lomntu wonke eTsomo even usomashishini. Ino-Hungry Lion nezinye ke amadederhu evenkile. Now ayikenzeki ke ngoku le development bayilindeleyo abantu baseTsomo of which ngokwexesha udeveloper lo wayethe uzawuqala immediately umasipala esayinile lesi agreement ladlula kudala and alikaqala and ke ngoku siyazama ke ngoku uengagana noShoprite nedeveloper siyafumanisana ke into yobana how are we going to handle that matter. Now abantu baseTsomo ke ngoku bebelindele into yokubana kuzawuqala kufike lamadederhu besiwalwela last year which is angane bank anga anezishophu nithetha ngazo nezinye ke izinto ezikhankanyiweyo. Now kufika ke ngoku into ye-rank. Also ke ngoku mhlawumbi nathi kukhona apho sifeyila khona ekucaciseleni abantu ukubaluleka kwala rank kule development bathetha ngayo. Ngoba msasazi wami oonoteksi currently indawo abahleli kuyo bahleli kumhlaba wale developer izawudeveloper. Office now uba ideveloper ingafika ngomso ithi emadoda ndibuyile ngoku phumani emzini wami. Iyawuthetha into yokubana uzawuba noonoteksi abazawuba sesithubeni bangabi nandawo yohlala. Uzawuba nendawo yokukhwelela abantu engekhoyo because even le ndawo kuthiwa irank phambi kwaShoprite ayo rank yonoteksi lena ngumhlaba kaMr Bakoro lo uzawudeveloper uShoprite noShoprite. Now uzawuba neteksi ezawufola endleleni ke ngoku. Now tell us about the traffic ezawuba khona xa kusenzeka loo nto singenalo ithemba lokuba irank iza kukhiwa nini. Yiyo loo nto sahlala siforum saqonda ukubana masambeni siyolungisa ii-priorities zethu so that irank ibe yenye ye-top priorities so that xa bephuma oonoteksi phayana besikhutshwa nguMr Bakoro babalakele endaweni yabo erankini. Office ke ngoku ne-traffic flow edolophini because kulayishelwa esithubeni even nabantu bajonga ababheka kuRhawutini akho rank balayishelwe esithubeni. So ukwenziwa kwerank ngoku uzawuncedisa kwakekugenerating i-economy because they are going to be central endaweni wakazama. So msasazi ke ukhavarisha ke umbuzo wakho is that khange mhlawumbe si-explain kakuhle ke kubantu baseTsomo into yokubana ukubaluleka kwerank kuhamba nxakasana nala development kaMr Bakoro lesithi izakwenzeka. So isangxo ngoku in fact isangxo sivela kubantu abangahlali kwalapha eTsomo and ndiyithetha loo nto with confidence most of the time. Ngabantu abafika ngeholiday abantu basigxekayo into yokubana niqala nivume irenki ziphi malls ziphi intoni and xa ubatshekisha ubascrutinize abantu ayingobantu balapha eTsomo physical abafani nathi thina we're here day and night. So siyayiphila le nto siyenza yonke le mihla. Abanye babo ngabantu who never even tried deliberately to fight for le development yalapha eTsomo. So msanza ukuthi msasazi isangxo ngoku sikhozwa in that angle because khange ibekho itara explanation to people that irank ihamba concurrently ingakumbi ifana nedeveloper. Sorry ukuthi ixesha lam msasazi sasiyicelile into yokubana xa isenza le development yayo sicela ibe nendawo eyirank of which wayitsho into yoba uzayizama into yokusarhabuselsha and all of that. So zakuthi msasazi irank it's one of i-priorities ekudevelopeni iTsomo because idolophu efana le yethu
iyayidinga irank ingakumbi eCentral. So siyamkele le rank ngezo zathu ke nezinye mhlawumbe ndizaphinda ndisikhankanye ngokuyobuza Yeah. nawo. Yeah, nditsho kule ndawo uba usithi ngabantu abangekho setsomo. Mhlawumbi omnye umntu uzawuyiva ngokungathi uthi abanasay just because abekho setsomo physically. Abanasay kwindlela ababona ngayo izinto. Mhlawumbi ayiyophathi ye-frustrations now that ubutshilo nawe into yokuba bewuke akwabekho zinzo kwixesha langaphambili. The problem is that msasazi akululanga uyi-understanda ingakumbi uzawuthi ungekho lapha physically ube ngulo ugxekayo, because xa ungekho lapha we're expecting you to say that this is how you're supposed to do it. Thina kule ndawo sikuyo esentini siyiqhobosha olhlobo. Awunawuvele uthi hayi nidom niqala ngeyokugqibela ube ungekho lapha ufika ngoDisemba nge-25 uhambe nge-27. Thina sihlala lapha from 1st of January till the 1st of January next year. So msasazi xa uchekisha ke imajority yabantu research ngabantu who are not physically here, because thina abalapha siyakwazi ubacacisela abantu kwi-platforms esidibana nabo kuzo but no, that decision that we have taken a rank is not because we are not informed about it, and it decision esiyenzileyo with various consultations esithe sazenza just pass by msasazi ifana nale ndlela sithetha ngayo yesitsomo tocumakala, which is now affected directly on notice. Laa ndlela nayo ukuze ibe iyagazethwa to Sanral yindlela eyafakwa kwi-IDPs kuzo zonke ezi ward izichaphazelayo. Yiyo loo nto kwaba easy into yokubana igazethwe, yiyo le nto sisitsho uba nerank kube easy into yokubana iprioritize umasipala wethu because ikhona kwi-IDP zabo. So msasazi asiba-understand ke abantu abangekho lapha abagxekayo, sicela abantu abangekho lapha bacebise okanye umuntu azogxeka ehleli nathi apha eofisini. Yeah. Ngena ke nawe ungummi nomhlali wasetsomo okanye ngosentsika yethu 0738491740 ungakwazi ukusitsala umnxeba kungenjalo usithumelele i-voice note. Ndiyayithanda ke i-voice note kuba yeyona nto yenza izinto zibe lula ingakumbi abantu xa bengena mhlawumbi ithi ingabonakali nale uyibhalileyo into. Yole nto ke sikhuthaza kakhulu i-voice note le uvakaliso lwakho uluvo malunga nomba esiwuphetheyo. Igama lami ndingasanda malika khona. Yewe msakazi kodwa ungenzani mfowethu ngoshwini omtekhala? Kodwa mfowethu ungenzani mfowethu ngivusela amanxeba mfowethu? Ukhuluma nengonyela la kwa transport la. Naku la ka metal load. Inkampani enkulu. We bhuti ngikhuluma nawe nje ngikhuphuka la. Idaka bhori ngibheke phansi emambozana. Ukhuluma nengonyela la emetal load. Ungenzani kodwa ngoshwini mfowethu? Hayi awubambe la. Aka. Enkosi kakhulu mhlekazi komamela lapho siyabulela kakhulu. Ndifuna ubuyela kule nto ke Mnumzana. Umuntu okude ndisho uba noba bangagxeka ngoku and uyibeka kakuhle kwicala lokunga-understand kuba baphaya abawuva umsi xa belapha. Omnye umntu kuzothi ekugqibeleni ngaba lapha kubani kone-role yoqinisekisa into yokuba bahamba nani kule ndawo nikuyo ngoku. Okanye ngabo bazixakekise funeka nabo bazixakekise okanye nina njengeforum njengestructure sikhoyo indima yenu uqinisekisa into yoba emadoda noba nikwelo kapa sanuthetha nje into eningayaziyo izani niyibone nantsi indlela esiqhuba ngayo sikule ndawo ngoku. I think msasazi into esiyiqaphelayo umzekelo ndingumntu omtsha. Yeah. And i-social media igcwele abantu abatsha. And apha kwi-forum if uyaqaphela abantu abatsha abakhoyo kwi-forum, if we are not 2 we are 3. Nabantu ke abakhulileyo abadala who've got experience. Now i-level of participation yabantu abatsha kwizinto ezikumila olhlobo ayikho. And ke loo nto yenza into yokubana bangabi nako ukudefenda where there is a need. Because uba umzekelo abantu abatsha bebezi-attenda i-IDP meetings, as I say. For instance, during my term as an IDP rep apha entsika yethu for the past 2 years, in fact 3 years, I was the only youngest one.
kwawude kuthiwe ndingu-last born. Mm. Now, but when you are part of those meetings, you learn how government institutions operates. Yeah. Because uzawutsho uyazi into yokubana no man, this is how you make sure into yokubana indawo endihlala kuyo should develop. Because umntu oserhawutini okanye osekapa ophangela kwa-Metro Rail angakhe angayazi direction ukubana ukuze kubekho irank etsomo kufuneka enzeke ntoni. But lo ulapha eMkhwinti ecofa imvaba endaweni ethile apha kufitshane uattenda ezi IDP meetings ungumntu omtsha. Uzoyazi ukubana these are the process that need to be followed, so that xa kumntu ogqeka phaa phezulu akwazi umlungisa naye sincedisane ukubana no colleagues ayenzeki ngelu hlobo niyithetha ngalo, ingazi nathi only umzeli uqwele, because once iyathethwa nguqwele izavele yazi into yoba no udefenda the whole institution of the forum. But nomntu ongaphandle ongeyophathi yeforum ongumntu omtsha. But abantu abatsha ke msasazi wam, they are not part of this. Even today uba ngakubuza isodolophu into yokubana bangaphi abantu abatsha kula IDP committee yabo phaa kwamasipala entsika yethu, ungafumanisa uba akekho, uba ukhona uyi-one. Which tells into yokubana ngoku we are far from information, and singabantu abatsha asizijongi izinto ekumele uba siyazijonga. So ayingomsebenzi weforum uxelela umuntu osekapa into yokubana ayazi okanye oseDurban ayazi into enzeka eTsomo. Ngumsebenzi wethu sonke collective nabantu abakhoyo abatsha balapha eTsomo bacacise ukubana no, this is not how it's supposed to go. Iforum yenza lento siyaziyo nathi into yokubana irank inyanzelekile ibe khona ngezizathu. But now we are defending it as only as us as a forum, fighting okanye defending kubantu abangekho lapho who doesn't even understand. Umzekelo ubuhlala eCape Town, indlela eqhutywa ngayo pha ayinawufana nendlela, because zii-metros ngapha zii-rural municipalities. So nzaba msazi yi-failure ye-participation yabantu abatsha kwii-programs ezikhona around our institutions. Yeah. Bendibuza lo mbuzo nje mntakaqwele kwinto ethi indenze ndanika ndikumlo umzekelo apho ndisuka khona umasipala endisuka kuwo i-KSD ikheitharishela iidolophu ezimbini. When you look at this town, there is a huge gap in terms of development, Mthatha and Mqanduli. So kwi-case yenu yecofa imvaba neTsomo injani imeko xa sithetha nge-development before, so that sizokwazi ulocate the attitude yaba bantu bezi ndawo nezinto zibonakala ingathi zii-frustrations kule nto idibene ne-development kubantu baseTsomo. For the fact sasazi wam sifomishe iforum yaseTsomo, it's because we understood into yokubana iTsomo it's underdeveloped compared to icofa imvaba. Umzekelo, akho bank ingekhoyo ecofa imvaba. There is Standard Bank, there is Capitec, there is FNB, there is ABSA. Sure. eTsomo there is not even a single bank. Only last week we had a positive meeting in a bank. Ikhona ibhanki ezawuba khona eTsomo for the first time. We are working with that. Nalapho ke sincedisana nomasipala. Now, okuninzi iTsomo it's underdeveloped. Even the shops, by the way. Sure. You've got your box ababini, you've got uSpa, you've got a lot. Kamba side saphiwa noJumbo. Enazi ke icofa imvaba. Bebeyi-2 oJumbo icofa imvaba. Ngoko i-1 simphiwe lapha eTsomo. That's why sicela no box ba yehle abheke ngapha ibe ngu-1-1. But I'm trying to say msasazi wami, iTsomo it's underdeveloped compared to icofa imvaba. Yiyo lento siye sathi siyi-forum, let us fight for our development yasedolophu yethu. Now ndiyaba understanda kwelo cala, because mhlawumbi lo frustration abanayo into yokubana kudala ninqola Mr. Kwele nisithi nifuna ibhanki, nifuna intonto, nifuna intontoni. Now ke ngoku zize instead kuza irank. But lesi sithi osiyi-forum, if you can compare iTsomo usukela ngo-2023 up until today kwi-formation yeforum, and in the past 10 years umzekelo utshintsho luninzi kakhulu ngonyaka nje oyi-1. So nale into siyenzileyo yovuma irank ayoblanda is part of our plans, because even nakwileta esayinika uPresident Ramaphosa, irank was one of its top priorities
kwizinto esifuna upresident asenzele zona apha eTsomo. So ndizawuthi uzazi ikhona ke lo imbalance between iTsomo neCofimvaba, but we are working around it. Umzekelo kaSendivala, we even argue kwinto yokubana it cannot happen again into yokubana i-leadership that takes decision kwamasipala ibe skewed to the side of iCofimvaba only. NeTsomo should be part of such. So some engage i-dynamics ezinjalo, that i-leadership ekhokhela umasipala it should balance between Tsomo and Mkumbaba so that equality. Kunwa ne-council meeting, we are still calling those things. I-council meetings mazingahlali eCofimvaba only as if mhlawumbe capital town. NaseTsomo likhona ihholo ingenziwa i-decorations. Mhlawumbe sometimes ngeke sibadonatele because nabo somashishini mhlawumbe bana-funds sibadecoratele ihholo. So zama ukuthi sifuna kubekho lo engagement between thina nomasipala wethu that zilingane, ingabi ngathi kungapha emnquma between ingqamakho negqubu, because ezidolophu utsho uba kuyadityaniswa, ufumanisa ubana enye ingathi ngumntana kwenye, enye ingathi ngutata kwenye, kodwa ziyalingana ngokwe-voting power and all of that. So nalapha entsika yethu ke siyayilungisa loo nto, i-progress andifuna uphosisa intle, because siyazi-engage ngokwezonto nomasipala bethu. Siyathetha nosodolophu, siyathetha nospika, siyathetha ne-officials that iTsomo nayo mayijongwe. Yiyo loo nto namhlanje uzawuthetha into yobana iTsomo nayo ngoku yenzelwa irank. Zezo engagement. Pakumzuzu ngoku wesixhenxe phambi kwentsimbi yeshumi usaphulaphule imbado kwiVukani FM. Bake uyangena, siyakwamkela enkqubeni. Minintsi ke imiba esithetha ngayo kusuku lwanamhlanje, sisentsika yethu ndishilo. Ndathi ke kulapho sikhoyo kusuku lwanamhlanje qwalasela ke imiba eliqela. Kakade ndishilo nje ndathi sijonge into ebonakala ngokungathi kokuphekisana kwizinto emazikhokeliswa kuphuhliso kwidolophu yaseTsomo emva kokuba umasipala intsika yethu nikezele ngonokontraka ukwandisa irenk. Uyawufika sitsho okanye phaya kwipage yethu kwimbado ukwazi na ukushiya ke uluvo lwakho malunga nomba siwuphethe nakufacebook uthi Vukani Community Radio. Ukhumbule into yoba uyakwazi usibamba kuWhatsApp 0738491740. Phambi koba sibathathe Mntakaqwele, ndifuna uza kwinto ethi let's talk about i-profile yonokontraka opresident wekuni. Isizathu soba yes umeya umama uMdleleni uyeza uzawuza apha kwimbado sincokole all things intsika yethu. Ndiyenzile lo invite leyo, xa ixesha livuma lokwenza loo nto siza kuyenza, but ndifuna kuni njengale forum njenge-stakeholder le presentation okanye iprofile lanokontraka uzokwandisa le rank, niyaxola iprofile yakhe nomgangatho abathi bazawukuza nayo, ndisho ke ngokwe-grades nangokwe-requirements ezifunekayo kwiproject. Nikwazile niye nakwazi uba kufutshane nezo nto zoba nide nifikelele apho njengabantu abasi-stakeholder, njengabantu abafuna equality xa kuthethwa ngezi project funeke zenziwe. Nihambe namaphi apho nixolile, kwaye nguwalo mmandla nikuwo okanye usuke ngaphandle kuba abekho abanye? Yeah. Ndiyayihleka lo mbuzo wakho because inoba ngundichukumisa kwenye ikona ngoku into ezinosika ngefa. No, masiqale kwi-profile kanocontractor. Unocontractor okokuqala akasuki kummanga walapha. Sure. Because singonocontractor balapha entsika yethu siyazana. And we discussed into yokubana ingaba na siyamazi na before even abe uyeza, kodwa no akho omnye wethu apha oyifumeneyo this project. And then we had agreed to say that let us give unocontractor umsebenzi lo awenze, because okokuqala asingobantu abathi xa ungengowalapha awunawusebenza apha. We're not doing that. We're not saying that. Now, in this case, kind of contract, uMayor briefly said on the meeting, naye, officials, which is abaqeshwa bakwamasipala, aba responsible about
appointing uno-contractor following ke indlela abenza ngazo as technocrats, which is even myself, I'm not a technocrat. I don't know ukuze ku-appoint uno-contractor ozakwenza le into kufuneka kubekho ntoni. So bayenzile ke and bezikhona ii-directors that we took trust because zii-directors zomasipala wethu eziqeshiwe bengenaqeshwa abantu mos were not equal to the task. Now bavuma into yokubana ngokweprofile kanocontractor bayam-aprova uyazimitha ii-requirements oyenza le nto waza kuthi unocontractor sathi satsho kuye sajonga emhlekazi wam, now that umasipala with the blessing kameya ne-leadership which is ibhunga lonke lithi ungawenza lo msebenzi, thina ke ngoku sitsomo stakeholders forum including nono-contractor bethu esinabo apha kwi-forum because we do have a-contractors forum that is within us. Siyakhulula into yokubana sebenza kodwa siyayicela i-meeting yakho nathi singono-contractor sikwazi uba silungise ezomzi so that ezinye izinto omele uba zenziwa sithi thina abantu balapha zenziwe sithi. Umzekelo, ungade uze netruck yokha isanti yogangatha phayana okanye yokukha phayana, sikhona sinazo iitruck apha. So ndizama ukuthi ke in terms of i-legitimate kano-contract, we don't doubt because we cannot doubt a black person because that was a black person who came to us. We support that. Any black person that is developing, when is being developed, then thina we support that. So, unokhona simamkile, asizuthi ke sakhe sambona wenze into ethile ephiphipi asimazi. Sithe sizamjonga kule athi uzoyenza apha, simnika yonke inkxaso ayidingayo. Kodwa uba sikhe sabona uba kenzile isemaphepheni ebethe uzawuyenza, sizawuphinda sibuyele apha kuni sithi hayi laa no-contract ngathi akakwazi uyenza le nto wayethe uzawuyenza, but okwangoku siyabanika abantu i-assurity yobana uthe uno-contract uzawukwazi uyenza laa nto kwaye siyamonitharisha nathi sabe silapha ecangkwakhe. Andinoba ndikuphinde kakuhle. Ya, kakuhle kakhulu kawuba isizathu soba ndibuze lo mbuzo ngokwamava wam nezinto endike ndahlangabezana nazo, abantu bebekwazi ukwamkela iprojekthi ingakwazi uqala ke ngoku ngenxa yamabango okuba ngowaphi ngoku lo mntu. Okay, besiva uba kuthiwa kumntu oza kodwa ngowaphi lo mntu. Xa kujonga iprofayile yabanokontraka baloo ndawo nje bafuneka kuqale uxhamle bona, fanise uba bazimit ii-requirements kodwa ke bayafuna ukuxhamla. Now yiyo loo nto ibibangela uba ndibuze loo nto leyo. Khumbule ungangena nawo ku-073 849 1740 usithumelele i-voice note yakho, kungenjalo usitsalele umnxeba kwakule nombolo siva uba uthini na. Ungaba usentsika yethu, ungaba usetsomo, lithuba lakho eli ukuba uthethe ngemiba yakho. Shilo ke sathi sincokola kanye nosihlalo weforum kanye phaya itsomo stakeholders forum nguye ke uSimamkele Kaqwele esincokola naye kusuku lwanamhlanje. Molweni msasazi, molweni msasazi. Hayi man, kodwa utata kayibeki kakuhle xa esithi asikho apha. Sizawubuya njani msasazi ezinye izinto zingaphelelanga? Umzekelo amathuba emisebenzi msasazi. Anditsholele lo shopping mall msasazi izakwenza amathuba emisebenzi kwenzela uba side sibuye msasazi. Amlungisi utata lowo. Danko, enkosi. Uyanqwenela ukungena kule voice note? Ungangena. Andifuna uphosisa utata ndiyam uba uyathetha ngamathuba omsebenzi asikho lapha so ngabuye njani. Mna I was simply saying abantu abangekho lapha eTsomo sinabo kwaye bayasisapota, bayasifowunela abanye, basi-advise even legally so and otherwise. Now esingakwazi umamkela ngumntu ongekho lapha eTsomo physically ogxekayo. So andimazi ke na utata noba kwicala labagxeki noba kwicala laba basapotayo into yokubana irenki mayokhiwe. So mhlawumbi enzawukwazi ukungena xa ibe clear utata. So andimva utata ncam uba uthini ube buyiloza. Uvakala njengomntu ojustifya isizathu sokuba bangabikho seTsomo nokubana abanokwazi ukubuya bengapha komide yaseTsomo nje kuba bazama impilo engcono. That is why ereferensa ngezinto ezifana ne-shopping mall.
indlela ke phofu nami interpreta ngayo. I stand to be corrected. Masike Za- sifunde lo kwelicala uthi lo kwelicala. Let's welcome the thorough explanation from Simamkele Kwele. Indeed, it is a true reflection of what has transpired and its continuity. We must now applaud the leadership of Ntsika local municipality for finally coming to the party, if you know what I mean. It has been a roller coaster ride, but sinethemba ke ngoku singabantu baseTsomo noko kuyakhanya nto zobawo. Also siyayibulela yona inxaxheba edlalwe yiforum ye-stakeholders ngokuqhubeka be-advocatela le development yaseTsomo at all times. Kuhle noko kuyancomeka. Asenaso thina isanqo kuba utshintsho siyalubona thina bantu bahlala apha Nxakasana eTsomo. Things are getting better kona nguNathi Maphophe phaya eTsomo evakalisa naye olwakhe uluvo. Abantu izinto ke bazithethela ngokwaba sibathetheli ngokwethu sithe 073 849 1740 yimbadu lenthe eli liqonga ivukane lenzele wena ukuze uvakalise imiba edlumzi. Ya sima usifitsha apha exolo. Hayi ndiyakuva ngonje ngibuyicacisa nje uba bendisathe nqa uthini kwathethwa ngerenki kodwa sasisamele le nto ezidederhu levenkile lingakwaShoprite. Ndiyakuva ngoxa uyicacisa usitsho uba kaloku laa ndawo yile oonoteksi basebenzela kuyo. So ke ngoku xa ifika lo mntu uzodivelopha funeka afike sebe nendawo ke ngoku abazawusebenzela kuyo. Hayi ndiyayiva simanje ngibusitsho nje. Hayi simamele madoda. Inkosi. Ngiyamamela umnumzana uKwele and hayi uza nento enhle. Ingcebiso yami kuye uMr Kwele, angase amjongela uba no-contract. Uyayazi ingxaki yaseTsomo. Ingxaki zono-contract abawugqibi umsebenzi. Ndiyakucela Mr Kwele sukuqwalasele. Uyazazi iiprojekthi ezingagqitywanga ngapha ngoono-contract. Ndiyakucela ndingumphulaphuli walapha eTsomo intsika yethu. Enkosi. 073 849 1740 ndithe abantu izinto bazithethela ngokwaba sibathetheli ngokwethu. Ulwele msasazi apha Ulwele mba- apha kwivukane Bayetha. ebethuna madoda nandinqwenela into uba ndiqhube kakuhle ndingowalapha mna eTsomo. iTsomo lena iphuwa wayibona phi idolophu engenayo nebhanki. Sihamba siye kwezi dolophu ezikufutshane lapha ecala kweTsomo. Ndiyanicela nto zikatata qhubani mani, mna ndithi phambili nibayeke abagxeki. Bakhona abagxeki because le complex ndithetha ngayo izophinda iqashe kwa abantwana bethu apha. Enkosi bhuti. Ya, naba bayathetha abantu bakuni. Ngena tata, andifuni ukuphazamisa. Imani kukho umuntu ocela inamba yongena apha onokuqala uyikhwaze mhlawumbi noyile WhatsApp 073 849 1740. Asithumelela ivoice note. Uphinde usalele nomnxeba kwakule namba kodwa ungayenzi WhatsApp call. 073 849 1740. Ya, ungangena ba. enkosi kakhulu umsasazi. Okokuqala mandincome kubantu aba basapotayo, which is laa nto bendiyithetha ndisithi andikadibani naye namnye umntu olapha eTsomo onothi okanye othi iTsomo Stakeholders Forum iyaphazama okanye inempazamo kwi-decision eyithathileyo, because i-consultation siyenza properly thina. Yeah. Ukuza utata lo ucebisa ngeeprojekthi ezimileyo apha eTsomo, mandibe specific and direct kuye. Asinayo iprojekthi, ndifuna icaca, asinayo apha eTsomo iprojekthi emileyo eyenziwa intsika yethu municipality ekhokhelwe ke ngukhansila Mdleleni. Ayikho apha eTsomo emileyo. Iprojekthi emileyo elapha eTsomo yiprojekthi le isa amanzi eMnquma, which is
yeyasemathole lingapha kwendlela kubantu abayaziyo ayoyasentsika. Iprojekthi enye emileyo yi-multi-purpose. I-multi-purpose yika-human settlement at the provincial level emileyo. Enye emileyo iprojekthi ye-sewerage, which is le yamanzi, nalapho iphethwe yiChrizane, which is yiChrizane esiyilindeleyo into yokubana iqalise ulungisa ezekhaya. Iyazazi ke zona iChrizane, umeya kudala sihlala naye waseChrizane. So enye ke iprojekthi le yepark, khona ipark Okay, what do you mean xa uthi izolungisa ezekhaya? Sabele. No, mandizabuyela kuyo. Ipark Okay. nayo eyenziwa ngudetach. Le ye-sewage mphathi masendingena kuyo, it's very much important. Mhlawumbi umamele umeya Sizana apho, okanye mhlawumbi ukhona umntu ozohamba ayomyalezela umyalezo. Yeah. You know, le development iza kwenzeka kaShoprite nale ye-rank idinga itsomo ibe ne-sewage system eoperatayo. Kangento kubana esiba sithetha ngoku i-sewage igcwele itsomo nje yonke ithe sapha esithubeni. Isizathu soba la project ye-sewage ibe ayigqibeki ke is because kukho unocontractor oqeshiweyo pha owenza umsebenzi olungisa la sewage into yokubana isebenze. Kodwa kunabasebenzi abazange babhataleke kunocontractor owabalekayo wabashiya pha, kwafika omnye omtsha unocontractor. So now sidiscussa ezekhaya benzama ukutsho into yokubana kuthiwa kufuneka kuqale kubhataleke aba basebenzi bebe owaphayana, then ke maqhubekeke lo nocontractor mtsha uqhubayo phayana. Yile ndisithi ke ngoku yona sesayiphethe ke bucala nomeya. Qha esinoyitsho yinto yobana ingase ukhansela Sizane akhawuleze usondela nobana kubhataleke ezi mali so that la nocontractor uphayana aqhubekeke nokusebenza. So ayikho emsasazi iprojekthi emileyo apha entsika yethu, ingakumbi ekhokhelwe umasipala walapha entsika yethu nekhansile yakhe. Yeyokuqala le esinayo esiyi-witnessayo thina, yiyo nesithi siyijongile. So makangabi naxhala utata, we don't think ikhona iprojekthi ezawuma ingakumbi yalapha entsika yethu. Yeah. Usathetha kanye ngaloo nto kumcimbi wokohlulela I think kule nto yezi engagement nabahlali nani ezi forum ingathi zibalulekile ezi zinto zokohlulela uba le iproject ibhilonga phaya, le iproject ibhilonga phaya kuba yile nto ibangela uba xa amanzi engaphumi kuthathwa ipeki kuyombiwe etheni because abantu abaliqela abanalwazi ukuba kubani oza nantoni. Uthi lo usathetha ngeprojekthi njalo, uthi ndicela undibuzele ukuba isakhiwo esi silapha etawuni ezantsi kwegaraji ithini into yaso, kunini simile iqinge phi? Andisazi noba andiyazi noba ijonge njani idolophu yaseTsomo, kodwa noba uyayazi wena le nto athetha ngayo. Ngaba iprojekthi efuneke yenziwe ngumasipala njengoba nesi-stakeholders kamasipala, ithini into yayo le ayibuzayo ukuba unolwazi kuyo? Yile bendithetha ngayo ndisithi yi-multi-purpose ka-human Okay. settlement. Okay. Nayo la project msasazi wam into siyiforum ekhathalayo. Siyakhathala msasazi wam thina kakhulu, ingakumbi ngetsomo yethu. Yeah. Ufikile unocontractor ehamba apha no-human settlement. Besithi bazi nalo contractor uzokwenza i-multi-purpose ezaba nee-offices njalo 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 njalo. Savuma ke msasazi because siyayifuna i-development. Now ekuhambeni kwexesha kwathiwa kuphele imali and all of that, uyama ke ngoba imile. So ngoku we are still on engagement with the leadership here ngoka-human settlement to say that ithini na into kamba last week if I'm not mistaken bendithetha nocontractor ndimbuza ubana kanti ixinge phi ngoku Mhlekazi into yale project. So wathi naye ke usalindele into yokubana kulodwe imali from human settlement. So ndizama ukuthi nayo la project yiproject esiyilandelelayo, but ke laa nto itsho bafuneka abantu sibohlulele into yokubana le iproject yekabani le kabani leyane ka-human settlement ayizukwenzeka ke msasazi into yokubana abantu bazi-understand ezi project bebhekele kwizinto ezine-information. Umzekelo xa kuthiwa kune-meeting kaceba elalini yakho ungafuni uyoyi-attenda because ezi zinto ziyathethwa phayana, so abantu they must go and attend i-meetings bazobe bene-information. So nayo le sisayilandelela msasazi, but ayo kamasipala yona ka-human settlement. Mntu waseTsomo, mntu wasentsika yethu, lithuba lokuba uthethe uncokole malunga nalo umba. Le nto into edala uba ndilandelelanise le mibuzo ngokwale ndlela
aba bantu bagxekayo bayithathe phi lento ye-sequence yezi project ngendlela ekufuneke ihambe ngayo, kuba ngokweza comments ndizibukeleyo phaa kulaa page kaSodolophu bafuna i-sequence ethile, ibe le sequence uyibalulayo and isenza isense nayo, because if akukho ziteksi, akukho ndawo icacileyo yeteksi etown, kuzogcwala yonke indawo, kube kufuneka kwenzeke enye i-development. But njengomntu ongengowaseTsomo ndibane ndizibuza, ndiyazibona ii-concerns, but i-arrangement le ndlela ku-arranjwa ngayo uba makuqale lena kugqibele le, ithini le nto, iphenjelelwa yintoni? Andiyi-understandi. Khawukundibeke kwi-understanding mode nangona ungengabo wena aba bantu, njengoba be-arranja ngale ndlela uba makuqale le kugqibele le. Kufuneka msazi wam siqale sifundisane siluluntu about i-rural economic development, ukuphuhliswa kwedolophu esezilalini ingakumbi ke ndizama ukutsho. Uqala ngeyiphi ugqibele ngeyiphi? Umzekelo ophilayo, eTsomo awunawuveske ube nebhanki nje. Awunawuveske ube nebhanki nje eTsomo, because i-population that comes to Tsomo town ayidimandi into yokubana ube nebhanki up until you make i-provisions ukubana iTsomo ibe ne-population engenayo, ibe nee-shop ezininzi, ingakumbi ezizawuinvesta ebhankini. Now izawukwenzeka njani ke loo nto? Yile sathi tharisa indlela esuka eTsomo to Cumakala, because laa ndlela isuka eTsomo to Cumakala uzawuba ne-flow of traffic that is coming to Tsomo, yabantu abasuka eMonti ababheka eMonti, because that's a shorter route. Now have a sewerage system so that i-investor xa ifika, xa kuthiwa ikhona i-sewerage eTsomo, kuthiwe ungathi amanzi aflashelwa esitratweni njengangoku. Yabona ngoku kuflashelwa esitratweni ngoku, ungathi ungena apha eShoprite udibane nemenqe yam, yicase enzeka ngoku. So yiba ne-sewerage system that kungakube clean edolophini. Okwesithathu ekufuneka uqiniseke ngako into yokubana ukuze iTsomo yakho idevelophe, kufuneka ube nezinto ezizisa i-business within in terms of infrastructure. Ube nee-offices ezithile, umzekelo njeba eCofimvaba zonke ii-offices zikarhulumente ziphayana, ube nazo ezingapha eTsomo, so that abantu xa kuthiwa mhlawumbi kufunwa into ethile kwa-finance, kuthiwe ufinance useTsomo, so ube nabantu ke ngobangenayo nee-departments. Mhlawumbi ube no-social development wasentsika yethu, kuthiwe yena eyona nkulu i-ofisi iseTsomo instead of Cofimvaba. Now uzawuba ne-flow of traffic yabantu, uzawukwazi ke ngoku uba ne-development eqhuphayo. So i-sequence yakho kufuneka uyilandelele from i-interest nee-needs as based from abantu. Le information ke siyifumana ebhankini, bese ebhankini benditshilo komsasazi siyaboniswa phaa into yokubana kaloku kuze nibe nebhanki, nasi statistics sabantu umzekelo abasebenzisa la ATM yenu iphezantsi siyipilothayo phayana. So uba ke kuye abantu abayi-2 abafaka i-R100 umzekelo, ngobani ke yeyiphi loo bhanki izawutrust into yobana ukho umntu ozawuba ne-R100,000 ozayidiphozitha phana? Of which akazubakho ubana ufaka abantu i-R100 nee-R20 ezamabisi asestendini. So i-sequence mna ndicela mhlawumbi siyilandele from that aspect, siqale sizise izinto ezibalulekileyo. So irenki ke ngoku yenye yezinto ezawubaleka, because abantu they will be comfortable ukhwelela edolophini etown, because they will be sheltered and secured. Not le nto xa uzokhwela ibhasi eTsomo kufuneka uyoma ngasemthize esithubeni, amapharaphala kangena khuthuza. Now when there is a proper rank, uzawuthi umntu no, hayi phayana eTsomo I can sit well comfortable, mandiyokhwelela eTsomo ndingathi ndibe ndidlule ndibe eCofimvaba, because lastly msasazi, umntu uyakwazi ukhwela ibhasi eCofimvaba, ikhona le bhasi eTsomo, but because eTsomo akukho ndawo that is good and comfortable and secured anohlala kuyo. So xa unabo bantu ke ngoku besiza apha edolophini, then that will mean into yokubana iTsomo ke ngoku will demand ezi zinto.
That's the key aspect kwi-rural economic development and i-priority yazo. For lastly, msasazi, sithetha ngento ye-Wi-Fi. If you align eza priorities zasedolophini eTsomo Ward 8 sithi each and every government institution sifuna umasipala afake i-Wi-Fi. Ifakwa ngubani? Ngumasipala. Ipha ku-IDP. If you go ku-priority number 4 we-IDP yase-Ward 8 ithetha nge-Wi-Fi, police station, home affairs, social development, education and municipal, so that abantu bazawungena omnye uzawuthi mandiye eTsomo ndiyele nje i-Wi-Fi ndiyo-aplya ndiyothini asele ikhupha imali kwa-ATM. So now la ATM izawubonwa into esebenzayo ke then ke uyibone ibhanki, hayi mandize uzovula ibhanki. So zizinto that we are working towards them. Now indlela izawutharishwa ibe yi-tar road, nantsi enye izawuthariswa beTsotshala to Qombolo to Tsotshala. So now it tells you into yokubana i-development eTsomo it's coming. Kangangento yokubana mhlawumbi ndiyayihleba ke le iphakathi kwam nawe. iTsomo ngoku yeyona idevelophayo ibetha necofa imvaba. Siyayibetha ngoku because thina siqale ngezokuqala. Iphakathi kwam nawe le ndiyitshoyo msasazi. Basithemba bazokuvukela abantu bakuni. Kuyabona kule nto ye-numbers uthetha ngayo, ayonto yasentsika yethu kuphela, kodwa le nto yokutreka ipopulation. Yabona xa sekufika ixesha lobu-census arejista abantu, kube kukho nento ze-urban migration, abantu basuka ezilalini baye kwiidolophu. Inalo ifuthe nayo loo nto leyo kwindlela yoba makwenziweni ngenxa yaba abantu bebangakanani. Sibone ke ngoku berejiste phaya esentini, ucensus ebafumene phaya bengekho apha, abe sithi hayi bayi-2 abantu abahlala apha eTsomo, babe abayi-98 begcwele zonke iiprovinsi. Endiqonda uba ke zezinye zezinto andiqondi uba ukhona umntu onecontrol kuloo nto leyo, kuba ekugqibeleni abantu abazude bangamuvi bahambe bayozifunela amadlelo alihlaza. Kodwa ke endicinga uba inoba kubalulekile uba basebenzise the same platform yokungavisisani nokugxekana kwenu. Mhlawumbi ngayiyo enophinde ibancedise as part of i-public participation. 0738491740. Molweni tata, ndilapha ekucofa impama. Lihle iphulo, lihle tata, maliqhube. Kodwa into endizayicela inye, abantu zeke bangakhali ngokungabhataleki abantu abasebenzela oonokontraki, ngoba kuyawuze kuthiwe nizawupeya impelanyanga or nge-fortnight, kuhambe iinyanga noba zintathu noba zine abantu bengapeyi. Zeke bayincede loo nto utata lo, bake bayivelele kunookontraki. Enkosi kakhulu. Bendizawudlala enye i-VN man, andifuni sibe sadlula apha mntakaQwela. Uthetha umba obalulekileyo apho tata. Kwi-presentation yala nokontraka seyicacile uba uzawuqala nini. Sentsho zam ukuthi ndiyixelele uba uzawuqala nini, kulindeleke baqale nini and izothini i-duration yokwandisa le rank. Enkosi kakhulu msasazi, mhlawumbi uzokuphinda uyiphinde number yokufowuna basayifuna abantu. Now bendizawuthi kule kanocontract uba uqala nini ke nokubhatala, ebeyitshilo emithingini into yokubana i-duration it's approximate to 10 months. Yokwakha ukwandisa. Yes, ukwandisa yonke le project. Ndaphinda ke ndambamba bucala after i-meeting, sathetha ke thina sobabini ecaleni. Ndimbuza into yokubana uzawuqala nini, khangayichaze ke emeetingini. Uthe ke une-14-day period beginning from yesterday azawukwenza izinto ke zo-SARS neentoni. Then ke ngoku mhlawumbi ne-establishment yayo uzawuyenza within, which is we-establish site. Mhlawumbi masithi ke after 14 days from yesterday kuzawuqala ke ngokubakho umnyinyive. Kodwa eseyivulile yona i-application that abantu mabayijonge yi-application ka-CLO, yavalwa Friday masele sisitsho. Kuvulile ke wonke umntu kafake, because thina ke eTsomo asinayo laa nto ithi makuqeshwe ubani waphi. So umntu makayofaka phaa u-CLO, uyavalwa. Bendimbuzile ke uceba into yokubana zishiywa phi ii-forms, i-CV wathi zishiywa kwamasipala. So yavala ke Friday. So umntu angaya kwamasipala eTsomo akhangele iofisi kaceba phaa achaze beyofaka into ka-CLO. Kuthiwe ke nengqesho ke iza kwenziwa approximately abantu abayi-25 abazawusebenza ukwenza laa ngqesho. So bawudibana ke nendlela kwenziwa ngayo noceba
kodwa ndiyayiashorisa kule yoba abantu bangabhatalwa, because kuthiwe xa kufonywa laa committee, which is is it PSC, siye sayigxininisa into yokubana iTsomo Stakeholders Forum pha izawuba nabalungu, because kuthiwe funa abayi-5. Sinamalungu amathathu esizawakhupha pha, from i-Taxi Association, from i-relevant stakeholder, which is from business and otherwise. Also ke ne-community nayo ikhuphile abantu. So zama ukuthi izawumonitharishwa into enokwenza nengqesho nokubhatalwa kwabantu, ingafavorishi, because iyathanda ukwenzeka into yobana kuthiwe kuqeshwa ooceba nabantwana babo nootshomi babo. Ayizukwenzeka kule project because sizayigada. It will be free and fair to everybody. So ndizama ukuthi yiyo ndisiyichaza apha into yokubana umntu one-interest noba ngu-CLO makahambe ayofaka i-CV, noba zingayi-100 i-CV phayana, sizawuzi-interviewa zonke ngendlela eza kwenziwa ngayo ngabantu aba-relevant to that. Ibechaziwe ke phaa bangobani abaza kwenza loo nto. So ke msasazi nale nto siyijongile. 073 849 1740 kuWhatsApp usithumelele i-voice note yakho, kungenjalo sitsala umnxeba 073 849 1740. Eli liqonga ivukane lenzele wena ukuze uvakalise uluvo kumba obekiweyo ukuzama ukusilungisa indawo kuyo. Molweni msasazi nawe mntakaqwele. Molweni baba. Hayi lihle eliphulo niza nalo. Noko ndiyancoma. Kuba kaloku irenki ibalulekile. Siyathenga kwaShoprite. Siphume neempahla zethu kubuye imvula inethe sibe manzi kuba asinazi-shelters. Noko xa niza kwenza irenki ene-shelters noko iimpahla zethu zizawukhuseleka. Ndiyabulela noko nxa niza nento entle kangaka. Nisithi noko nizawuba nayo ne-shopping center. Hayi mhlawumbi ndizawuphangela apho ngoku. Ndizawubuya. Ukuba kwakhiwa i-shopping center ndiyabuya ndizophangela apha eTsomo. Nam khe ndibe ngumhlali ke ngoku straight apha eTsomo. Yeke uba ndithethele iindawo zezinye iidolophu. Molweni tata umsasazi. Eyi, intaba ezulu apha ecofa imvaba. Sure. Eyi, xa uthetha ngeTsomo uthetha ngecofa imvaba. Uyoma ngeQueenstown mandizidibanise. Intsika yethu ibe yintoni Chrisana ngumgijimi komani. Yhu, hayi sizimpuku sihlala koophayiphu. Sizimpuku sihlala koophayiphu. Kunzima kwezo dolophu, kunzima. Akho phuhliso tu. eTsomo ke ndandisamncoma uBK laa ntwana bonke kuthiwa nguMakalala. Ibizigada iprojekthi laa ntwana uba zingene njani, ziyababhatala abantu, naye esabha kwezo projekthi, ezifaka iinto zakhe kwezo projekthi ubonga. Ndimazi qha uba wayaphi. Apha ecofa imvaba ibe yilaa ntwana yadutyulwa ngamapolisa kuthiwa nguBhara, uYanga Nyanarha. Noko babezijonga iiprojekthi abo bantu ngeendlela zabo. Thetha ngeTsomo, uzothetha ngecofa imvaba, intsika yethu, siyogqibela ngeQueenstown. Kwakubhetere kwa ugovernment wamabhulu kwezi dolophu ndizibalayo. Ngena eGcuwa ujonga idolophu, ungene eDutywa ujonga idolophu. Hayi. Ndiyakhala. Kwintaba ezulu apha ecofa imvaba, kwilali yakubholodlela msasazi. Yho, iTsomo manye akho nendawo yobetha amanzi phaa eTsomo. Akho xa kutshishwa ngumchamo ulapha etawuni, akho nendawo uba ungabetha amanzi. Imdaka into yonke nje kuseziyagwinya. Hayi mani. Umasipala sosesitya imali tyi. Nganenje kulunge mani. Yhu, singabe sithetha nje enkosi. 073 849 1740 msasazi noMr Qwele, molweni, ndimamele. Ndimva kakuhle xa esibeka isizathu sokuqala ngerenk. Enkosi uthi ngubani? Ngumadongo useTsomo eQoqorha. 073 849 1740. Ndithe abantu izinto bazithethela ngokwabo, abazukuthethelwa yile yakwaNduli. Ngale ntlazane ngubila apha ezibeleni. Ulapili. Sure bud. Ndimamele ilungu leforum. Ndiyancoma xa kukho
amaqela njengeforum akwazi ukuququzelela into zabantu. Kuba kuhle ke xa kusiza uphuhliso phakathi kwabantu sincome. Ngokokuva ke isithethi kasithetha noko ingathi unxibelelwano phakathi kwabo nabahlali lukhona ngokwendlela azicacisa ngayo kwizigaba ukusuka ko-IDP ukuza uzawutsho kutyunjwa koonokontraka isingathi nabahlali bayinxenye. Kukho ke lo bathupile uthi ke ngoku kufuneka kuconsultwe abantu, zixoxwe izinto kuvisiswane nabantu. Kona ukuphuhlisa siyakuncoma xa bezawuzisa nee-mall phakathi kwabantu. Mna ke ndingumntu o-understanda kade qha ke ndinayo nendlela yokucinga eyeyam ecritical kwinto endiyibekelwayo. Mna andiyijongi le lofu njengale lofu ibekwa phambi kwam, ndiyicinga uba ibekelwa nto nezinye izizathu nje ezingabekwanga phambi kwam. Olu phuhliso ke luzayo ingaba mhlawumbi luthini na ngezomnotho wokuhlala, oosomashishini basekuhlaleni. Njengoba ke ndimve ethetha ngooBoxer, ethetha ngooShoprite utata, ndicinga uba isezezasentshona ezo loo mashishini, ooBoxer, bani ngabo-Rupert, ngabo-Oppenheimer. Sithini na ke ngokuthina ngophuhliso lomntu omnyama simse kwesaa standard? Xana sikwazi ukwenza ezi malls, bakhona mos neeforum, kwezi forum zikhona nezoosomashishini. Asingeke sithengise ke mhlawumbi noba ngaba kuthiwe nankuya uMqwathi supermarket, ukuzinga elilinganayo twatse neli likaShoprite. Imali ke ngoku ayenzayo, iprofit ayenzayo ayiphumi kwelizwe, ihlala apha yenze uphuhliso ngakumbi kwezi ndawo sikuzo. Mna nje ndinalo concern ngoba mntakamaliwa zinintsi iiprojekthi kule 30 years zenziwe, ezinye ngoku zazigqityiwe ziphinda ziyonakala ngokwezinye iziseko, kuba kaloku kumane kufakwa ipolifila urhulumente. Andikhalazi, ndiyancoma xa kukho uphuhliso oludibanisa abantu. Enkosi. Nkosi kakhulu Pili, nkosi kakhulu. Bakaqwele kwizinto esezivelile siphinde sibathathe futhi ungangena tata. No, enkosi kakhulu Msasazi, ndicinga uba kungene abayi-2 abaphulaphula. Yeah. Omnye ke bencoma encoma, ndibona uba uncoma abantu abagade iprojekthi njalo njalo. Yinto entle ke leyo, nathi siyayikhuthaza into yokubana iiprojekthi zigadwe. So mayingenziwa ngabantu abathile uba kuthiwe ngubani okanye ngubani, ubale amagama, abanye andibazobazi umzekelo. So ithetha ukuthi ke loo nto intle. Nalapha eTsomo ke bakhona abantu abagada iprojekthi abafana nam eziba ndisigadile. So neforum ke njalo njalo. So siyayibulela uba nakwezinye indawo iyenziwa loo nto, because uyatsho uba naseCofimvaba iiprojekthi ziyagadwa, yinto entle ke leyo. So ukuza wandle kumsasazi ukuza kule ilandelayo kabhuti in terms of as shops ase-West and all of that. Yeah. You know, if there is one thing that we must all agree at the present moment is that bambalwa abantu abamnyama that are investing in rural places. Omqwathi abo, athi uMqwathi uza kokha ispaza enkulu kaBoxer and all of that. It's rare. Into esiyifunayo nathi asithi makuze amabhulu azokokha uBoxer, uba umzekelo unomuntu amaziyo that it can develop iTsomo and okanye iCofimvaba or whatsoever place. I think into esiyifunayo leyo nathi siyayikhuthaza kangangento yokubana ixhaphakile ke apha eTsomo yabantu abalima izipinatshi
eziyadini zabo nasemasimini bazithengise kweshop. I can mention a lot of shops ezenza loo nto. So ndizama ukuthi into esiyifunayo le abantu abamnyama baphuhle, nathi ngumnqweno wethu into yokubana kuphuhle abantu abamnyama ingakumbi kungathiwa yishop kabani. But unfortunately ke uShoprite ke ayingowethu. It's a fact, it's not an opinion. So kodwa ke siyanqwena into yokubana nathi ngomso singake sibe nabo umqwathi supermarket as a brand ozayifumana eSeaPoint, ozayifumana eSandton. So ngicimba it was just i-message ezicomplimendayo ezi man zabekho nto ingako. Yeah. Naloko elicala uthi Mr. Qwele asizukwazi okungabi na comments whereas sikude kaloku siyokhangela isonga kwezi dolophu ezinkulu kodwa ke siyagoduka oko asikwazi ke ukungathethi siyibona imeko ekuyiyo ekhaya emva kodwa ke balula ke kweza zinto besingene kuzo ekuqaleni izizathu ezikhokelele ekubeni kuba abantu bavakalise ingqumbo zizinto ezithile. Ngamashumi 28 imizuzu kuphambi kwentsimbi ye-11 yimbadu le kwiVukani FM. Msasazi ndingusizwe nguqe apha unomngqwane enqupho ecofa imvaba Bayetheba umdlane udodose lo umdim. ndiyi-activist nam ndinimamele uyibeka kahle lapho udeni ndiyamthanda because last month wayekhona apho laa nomasipala ezile ezoqasha umbane apha enqupho yabona nto ilala PSC steering committee nokumenemene yenzeka mnongqongqone kwaqasha umbane qala project ekaqhubeki ndiyayithanda le ndlela le yayibeka ngayo uba kuza kwenziwa njani because ndiyayithanda uba kamandi yabona ziphantsi kwe-GNU because yabona yonke into yakhona ngase yonke into yangokwendlela umasipala esinayo wezobumenemene yabo because ndikusiza uba yandazi wayandazi kwawusisikhanyisa umeya lo wethu yabo entshonga. Okwesibini apha zinengxaki apha kwindlela libheka apha kwiNyamankulu le ndlela kwiNyamankulu yinantsi inezigingqi qha ilana izepiti okanye bezayithumela if mhlawumbi ulaa nto yakhona kwalapha because besendithumele uOscar Mabuyane uPremier cwaka akaphenduli since last week yabo zengxakini iwazi bekunetha namhlanje asiyazi noba imoto zitshonile okanye zawutshona in future asiyazi le ndlela esuka kuNyamankulu ibheka uMdingwefu so ngase yonke into yakhona mani ihambe ngokwendlela mna yabo because yenye sizizala kuyo zikhulula kuyo siyayithanda but andiyazi le ndlela baqhuba ngayo hayi iyatyhafisa and that is why mostly and kakuvotwa apha most yabantu yabona iwesibhaku uMdingwefu yabo ngeke into ezikanje eziba nendlela yabona so nyhani ngase ke ibe honest yenzi yabo and siyayazi bazawuphelelwa bazawunyuswa kulaa khona laa nto kuthiwa yi-cadre deployment bazawuhamba banyukele babenyukela but ngase bemke sebelungisile mani enkosi ndibusizwe apha kunongqongqone enqobo tanko. Nkosi bhuti kodwa ke liyeza ixesha lokuthethwa ngopolitiko nawusibethisa ngoku bethisa ikhasa beke sathetha ngento edibene nopolitiko kodwa ke ndiyafuna ukuthi andizude ndizise nakuwe mntakaqwele ezi zidibene noba indlela yathini ezo zinto zothethwa xa kufike umasipala apha ayonto sithetha ngayo kusukula namhlanje uba ningathetha nge-development nina kodwa ukukhweshinwa kwendlela engekho endaweni ethile ngaba noko ndikuthwalisa amatye ubana ndingathi iphendula loo nto leyo. Ndifuna siye ngasekuyivaleni umyalezo owunika abantu baseTsomo ukusuka kule ndawo sikuyo ukubheka phambili ngoko eyame ngale ndima sele uyidandalazisile niyidlalayo uqinisekisa into yokuba noko izinto zenzeka ngale ndlela ningabe kanti niyanqwena uba zenzeke ngayo xa kuthethwa ngophuhliso lwaseTsomo. Okay. Enkosi kakhulu umsazi wami ndiyabulela. Oqala masidlule kulo msasazi wokugqibela before singene. Fortunately usodolophu ke benditshilo oqala uba ngumntu ondisondeleyo kuye kakhulu. Kangoba nanku endisendela imessage nokubana baphezu kwawo laa mcimbi lo awurezayo ubhuti wendlela kwaye futhi uyathembisa nokubana ayizuba into yakudala bayi-athende kwaye nam ke ndizamncedisa ke ubhuti so that mandimkhumbuza usodolophu. Ndiyamthanda kamandi uyayikhankanya into ethi uthetha nabo nooPremier ngumntu noko okhokheleyo lo. So ke u-easy ke yena so ndizama ukuthi msasazi iya-athendwa because ingena ngoku lona ntsika lo message is being attended to.
So makahlale ethembeni umsasazi nokubana urhulumente wasentsika yethu uzawufika phayana abancede. So ndicinga uba siyiphendulile msasazi leyo, inkosi kakhulu. Ukuza ke komnye, I don't think ukhona ke omnye bebuza into engaphandle, of course ke bayancoma bonke ke into yokubana sisiqhuba kanjani siforum. Bendizawuthi kuwe kokuqala msasazi, i-Tsomo Stakeholders Forum besenditshilo ekuqaleni into yokubana sijongene nophuhliso ingakumbi apha kumasipalathi wethu, not only for iTsomo in particular, because xa ufika pha kwiforum siyahlala ne-Contractors Forum which is intsika yethu. Into ebonisa into yokubana we are not skewed only from enantsikeni eTsomo. For instance, this afternoon bendifumanisa into yokubana esibhedlele eCofimvaba there is an issue. Abantu balala phandle ezitulweni xa funeka bebheke eMonti following day, and there's a lot of dispute that is happening there. Now, I was even saying to my close friends, we need to monitor that and see how best we engage the department ka-community service kwamasipala. Also, no masipala office kameya bakhe bayoyilandelela bayijonge ubunyani yobana ingaba iyenzeka into yobana balale abantu phandle esibhedlele kodwa funeka bencedakele following day. And nyhani le shortage yogqirha ne-misuse of power koonesi yothuka abantu njalo. So ndizama ukuthi siyi-forum that is not working only for iTsomo, and I believe and I do confirm into yokubana after ifikile lo message kusodolophu in particular uzawuhamba umeya afike ayoyi-athenda loo nto leyo. So ndizama umsasazi asiphelelanga apha eTsomo qha, andifuni ibe ngathi we are a regional forum that is pro-interested kwinto yaseTsomo. Intsika yethu ngumasipala wethu sonke, and mandiyi-emphasize msasazi apha kule radio, not even a single day iTsomo Stakeholders Forum yakhe yathi ayimfuni umeya ongukhanyiswa, ayimfuni ubani ongubani. We have never said that. Now abantu bayathanda ke msasazi uportraya iforum as if ngabantu abazi-enemies with the leadership kamasipala. We are not even, we will never be. Singabantu abasebenza ingakumbi kakhulu ne-leadership ekhokelwe ngumeya wethu. Umeya wethu siyamsupporta, each and every program where she calls us, we do support and we do attend as a forum. Nathi we do invite her office and herself. So niyasiyiklirisa msasazi le nto yobana ingathi iforum ilwa nomasipala okanye it seeks to divide umasipala. There is no such. So ndiyithetha ke loo nto kwi-authority endiyinikwa iforum into yobana mandisendi-address nalapha into yobana iinjongo zethu ayiko kuchitha but kukwakha kuncedisa ke ilizwe eli likhulu. So urhulumente ke siyasebenzisana nawo. So abantu baseTsomo siyafuna ba-assurance into yokubana ewe after ii-tensions ebezikhona between thina nomasipala wethu with regard to into ye-development le sasinqula ngayo last year, we have resolved that and we are in good faith. Siyasebenzisana including nale yebhanki. Yabo le yebhanki besihlele nomeya sithetha naye siyenza sonke siyiqhuba sonke. So into ebonisa into yokubana siyasebenzisana singumasipala wasentsika yethu neTsomo Stakeholders Forum, and iyawuhlala injalo sendingenguye usihlalo weforum. So abantu baseTsomo siyabashorisa msasazi into yobana mabaqine, basithembe, bagade iiprojekthi zabo, because uba bazigadi iiprojekthi zabo of course azizugqitywa, because makungajongwa uqwele simamkele njengamsasazi bekhankayo into yobana ngobani nobani. Iiprojekthi azixhomekekanga kubantu abathile, zezethu sonke, because iinkonzo zezethu sonke, ingakumbi abantu abatsha. Mandinyathele into yokuthi as nam umntu omtsha, it's so disturbing and setting into yokubana into esaziwa ngayo thina kuba sihlala etywaleni, and once wathetha ngotywala ubonwa as umntu ombi. Andisho ubutywala burongo, you can drink as much as you wish, as you want, but also you must be considerate into yokubana masingaleyibhelwa ngento enye. Makhe siyozi-attend ii-meetings zoceba, ii-meetings zakwaNkosi. Umzekelo apha elalini uba kuthiwa kune-meeting kaNkosi soze usibone, even myself by the way. So ndizama ukuthi zizinto that we encourage abantu baseTsomo intsika yethu nalapha ekujikeleni ubana they must form part kwezo meeting, because i-development yethu, ukukhula kweedolophana zethu, izikolo zivaliwe ziyavalwa because abantu bathi impucuko isedolophini. Akho mpucuko isedolophini,
impucuko ilapha eTsomo, because uyabava abantu ngoku that there is an action eTsomo bafuna ubuya baza eTsomo. So awethu amazwi athi msasazi wam, we call upon abantu baseTsomo to be resilient and be patient. Aba bangekho seTsomo, hayi siyabacenga nto zobawo, mabangasigxeki. Hayi noko xa ugxeka asizukwamkela, sincome okanye ucebise into yokubana ningenza kanjani. Ngaloo msasazi thina ndicinga uba kukangako kwelethu icala. Ya, phambi koba ndikukhulule mandingayivali ngaphandle le voice note emveni koko ndikukhulule. Olwele msasazi no-Mr. Qwele. Ezawucela msasazi nawo Mr. Qwele. Kukho le ndlela isuka iqala phaa kulaa junction seGombolo. I think yoma phaa kulaa junction yaseNgqorho okanye phaa eNgqorho ezantsi. Laa ndlela msasazi imbi ayintlanga laa ndlela le. Incinci. Akuzi itraki ngaphambili uye uba kwenzeka ntoni na. Nikhawulelana netraki. Uva umoya lo wemoto edlula kuyo itraki uva uba isondelene kakhulu. Ndakhe ndagqibela ke Mr. Qwele ingathi iza kwenziwa laa ndlela. Kwade kwakho neentetho ezithi hayi kuzawuswayiswa into ethile ethile. Kwakhutshwa imali ke yanikwa ngabahlali uba kuzawungena emhlabeni wabo. Andiyazi uba yaphelela phi na. Uzojonga le bhulorho ilapha ngaMkhwinti ucinga JSS. Laa bhulorho ilihlobo loba ingazidilike nanini na kuba indlela le iyiyo yakudala. Intlanjanyana laa ndawo leyo. Imbi. Kubekho indlela ephuma apha etawuni babelapha eNtsongeni. Kukho le lali ngaphaya kwaseNtsongeni kuthiwa kusemfihlweni uyokuqabela ngaphezulu. At least Mr. Qwele akhe nizame, ndiyayicela le ndawo. Nizame nje ibhulorho yokuwela abantu laa mlambo mkhulu laa mlambo lona. Yokuwela abantu laa mlambo. Imali zokhwela sihlale sinazo kokoko. And thula bhulorho nxa kwenziwa indlela eqabele lapha kwezi bhulorho. Noko umthwalo kwemoto eziya kwezalali azinawuhamba ngefuti. Singaphunguleka. Uyoqabela futhi qoqorha zingaphunguleka. Ke Mr. Qwele kanisizameni ngezonto olu phuhliso niza nalo. Ukugqiba kwenu olu khaniphinde futhi nithethane nabaphathiswa kuzameke le nto yoba make kwenziwe indlela esuka eQombolo yoma iqhili. Then kuzameke ibhulorho ewela apho phantsi kwaseNtsongeni kuba laa ndlela inobungozi, abantu bayatshona phaa. Nam sendisukotshona kuba ndikwazi udatha ndasinda. Nkosi. Nkosi tata, njengoba besendishilo ke nakusekuqaleni ndisithi ezi zinto zidibene neendlela ezitheni, zonke izinto ezidibene ne-service delivery siza kumfumana usodolophu. Sizawuthetha nangayo yonke into yasentsika yethu, izinto ezenzekileyo nezingenzekanga, sixele uba kutheni zingenzekanga ngokwezikhalo enizibekayo. Sizawulifumana ke lo thuba loba aza kuphendula apho. Kodwa mandingakuvaleli ngaphandle if unento yokuyithetha kule voice note. No, enkosi kakhulu msasazi. I think iya kulaa nto bendiyitsho ndisithi abantu bakuthi funeka sibakhuthaze into yokubana bakwazi uzicalucalula ezi ndlela ubana le indlela yekabani, ingaba yekamasipala, le indlela ingaba yekatransport. Umzekelo, laa ndlela beyimenshini okokuqala yindlela katransport, of which kodwa ke asizuthi asiyivanga, sakwe siyiyaleze kutransport because ayikho kwi-competence ka-municipality which is intsika yethu. Nomeya naye ndiqinisekile xa ingena uzayicacisa kanjalo. Kodwa ke umyalezo siwuvile. Ibhulorho likwagcinga ndicinga uba if ebezi-athenda nyhani ii-meetings, I mean uSandral is going to make that road. Besikwi-meeting last week, so iza kwenziwa laa ndlela so ibe nendlela erayithi. So le yaseNtsongeni ke of course nayo ke iyafuna ubana siyifake kumasipala. Mna ndiyazi ndiyinothile nje nobana kwindawo eyintsonga efuna ujongo, zange ndakhe ndajikela ngapha ngasemva. So lilonke msandizama ukuthi abantu babe informed. They must form part to these meetings. They must attend i-meetings the-IDPs bazoba informed. Nale yakwagcinga iliza kwenziwa nguSandral, as I've said.
Also the mayor is confirming that, but naye sure uzawuza ngela xesha ubutshilo ayitsho. But siyabulela abantu that they trust us as a forum. Into endiyithandayo eziba siqhuba apha sinam ndimamele ndiyayifumana support from the municipality. Into ebonisa ukubana there are good relations between us as the forum and Intsika Yethu municipality, and those relationships are not going to be broken anytime soon. So ndicela msasazi kwelami icala kangako. Nkosi Mhlekazi, nangamso siyabulela kakhulu. Dango bhuti. Right ke mphulaphuli lo ke nguye usihlalo weforum jongene nophuhliso kanye phaa kummandla waseTsomo. Ngenabanzi ke kwizinto eziliqela kusukela namhlanje ebesithe sabe kanti sifuna ukuzinika ingqwalasela simamkele kwele shilo sale ngusihlalo weTsomo Stakeholders Forum. Lapho ke besikhona kusukela namhlanje kwalasela imiba yalamandla. Sake sithatha ingoma wena ke sijonge ba sihamba kanjani na. Yamazi odwa amagama izuzu 13 phambi kwentsimbi 11. Intsimbi ezinje ke uzawuziva phaa kuTasimbra ngokwaneleyo esithi ahoyi jamani. Ongamakamba denye fulenda besithula kabe ngifisa ngamakamba